Nadie lo puede agarrar. Vamos ahí. Vayan a buscar la bolsa. Sí, gordo. Abrite, gordo. Ahí tenés ya, Palo. Medio gordo, llevalo, amigo. Dale, dale, seguí, dale. Hablale, gordo, decile que pase. Tú adelante. Guarda a la izquierda, pisa abrir. No, ahí, Nico. No. Palo, Blanco. Global. Ahí va. Dale, hermano. ¡Ey! ¡Lucas! Sí.
Que llega. Flaco. Ojo, si viene atrás, Ahí voy, dale. Dale, dale. ¡Oh! ¡Libro! ¡Le paso atrás! ¡Ruso! ¡Vamos! ¡Ahí! ¡Dale, Nutra! ¡Medio, amigo! ¡Medio nunca! Tiene que sacarlo por afuera, es tuyo. Listo, listo, dale. Amigo, sacala, boludo. Listo, listo, anotá. Vamos, che. Medio. ¡Acercate, Lucas! ¡Acercate! Vale, vale. Nuestra, bien, Lauro. ¡Alto, acá!
izquierda, Bray. Sí, sí, Bruno. Por el medio. No, parate de 9, Carlos José en el medio, otro así. Sirve. Bien. Acomódense. Dale una marca. Qué bárbaro. Sí, no tenemos nadie arriba, boludo. A todo abajo. Por acá. Buena, buena. Vamos a cortar con los centros, vamos con el fútbol, boludo, vamos con los pases. Ya probamos muchos centros, boludo. ¡Hola!
Llévenlo más, si podemos ampliar la cancha. ¿Listo? Ahí mira, pisa. Yo voy ahí. Vete en la línea, vete en la línea. Muy bien. Sí, sí. ¿Qué no se puede caer al piso? No vale piso. Pero si no se tira, boludo. Apoya la mano, amigo. Dale, Vamos, ya está, ya acabó, dale. atento. Todo adelante. Uno solo, pará, pisa. Mirame, pisa. Ahí, nosotros ahí, que no pase la 8. Vamos. Valaria, chicos. Y pisa el 2. ¡Sí! ¡Sí!
Dime el medio, Ruso. Bueno. La salida. Arriba. ¡Salimos! Gordo, al segundo palo, te quiero. Sí, amigo. ¿Tres? Ahí nos vemos más. Bien. Vamos yo. Arriba. Arriba.
¡Pisa! ¡Vamos! Para nosotros, Fíjense, boludo, no puede ser que esté solo ahí. Fíjense. ¡Saque, saque! Sí, arriba. ¡Vamos atrás! Le cobró Lalo el empujón, dale.